Pirthia dang anong kachitang klong Dr. Paul Jinakaran pinidi pualong mangji. Boka janalong AJYCP atum Karlitang Dr. Bhupen Hazarika Kithiarni kachikimodun. Karbi Patubarim ason karan lapen sekserek kapatu asike kepangceng. Kardom Adap Abirta along pen nilisami velen rong parpi. Nonarjuikta Birta angton pen. Ajak dingklui pen Karbi ang long arat kachong hongprong Dr. Paul Jinakaran lapen apiso aso atum pen Pinidipu Christian English High School patok lamalong nang lepo. Dr. Paul Jinakaran ahem tun isi dipualong Jesus Call kardom ahem kang puja phan phaikuni ni phai pho arni Dimapur rong sopialong anang palesi Jesus Call kardom ahem impuponpo bangso phi Dipu Christian English High School pathok lamalong an palidamsi asonason akeso kedo te phan setami hem pujisu hirjumi hangpi ponsi ardom piponpo lasi keso Q&A kedoan atum aphanta phaponno Dr. Paul Jinakaran ke dipualong kewangcheng Lasi keso jet atumopan wanra keso kemeja pan arnam pachordam dunjia pan United Christian Forum atumpen pachinipon. News Desk Report, Karbiang Long Life. Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad ahin pen bokajan CCI adung mithakasai hemalong Assam Mahavar Anparta Pirthia dangalong nongnam kachithang plup Karlitang Dr. Bhupen Hazarika Kithiarni kachiki modunasai kedeng AJYCP Karbiang Long amaipu jitu phukon pen kachapa hempu amailong rat asai keklem abang Ruby Hati Barua pen Melur Kaisi Mir Chebat Ponsi Chikimu Pangcheng Pon Alang Likarjong Sining Hemreng me kapara ponche phanpura malam sopor NC Ingsam Ripen Chikimu Ponlo La Sopi Aluhi Hati Barua pen Karlitang Dr. Bhupen Hazarika akai alamu puthak lapen alang lilun kilun pen loketok ongdong ason Assam ahavar aphat nongmi kewan pialam aputhak chetong dun athengno than pajermi tekhete amak 2011 sonor 5 November jitu amarloi du সংবাদ আহিছিলে যে মুম্বাইত উদাকণ্ঠৰ এক নিশ্বাস ত্যাগ কৰিছে এটো অসমবাসীৰ কাৰণেই নহয় ভাৰতবাসীৰ কাৰণেই নহয় পৃথিৱীৰবাসীৰ কাৰণে কাৰণ তেওঁ যাক কৈছিল সুধাকণ্ঠৰ জন্ম হৈছিল 1926 চনত শদিয়াত তেখেতৰ পিতৃ আছিল নীলকান্ত হাজৰিকা এজন শিক্ষক Bokajan pen anonterang Karbiang Long Life Langsoliet Community Hall along Karbi Traditional Sports Association Maipu Biren Hanse Dihen Rimbang Rajendra Milik Klapen Arisang Ho Atumpen Patirpi Ponsi Kechengsi Karbi Patubarim Asonamung Keron Bangso Karbi Traditional Sport lake karan lapen sekserek kapathusi CKP pon Kadukawe Bangthom Kep Osomar Aphan CKP pon Bangso CKP pon along KCA along Traditional Sports Kongchun Bang Pratap Ingleng Bimol Ronghang Ramsing Tiron Bangke Thom Atumpen Alam pen Kethan mati theory lapen kapathu mati practical pen setami than tekangsi Arni Sivet Angbong Bangthom Kep Osomar Aphan pathek tekang Karbi Traditional Sports Association asong pen Karbi atum along Patubarim asondoan ki ot thipsi ovekimi atumaphan ingthur ponangpur lapen unan ke nagacharap cheto dopo pusi Pratap Ingleng pen pachini halabang solo injira tumdo halabang ke didi helo asi halabang so hot
Lusuni kam tempo ni kang sapor risu terang along hal da kacali do ibut kardeng ipir ke thak penceng lok tepathu ke parong ro lahai tabe tepathu tai tabe do ko hala so si ajir kita mo sinang plang aporom apo thia sel baso ini tum la patu parong ro la lo la seksrek ta lo amen chalo magala so ingreng sekiti hala so pu patu apo asa sudo te majo hala so chega sudo pu patu la pu itu ari che patu ingreng sekiti hala so ingreng sek ben masi seksrek men chilong ida karan to alam the bangan hai lo kala itumle open to alang tuk subunai krai la go pho du hala pu pho la patu ke bahani inu long pu pho do pho ben harmu bang tai sia lang tuk so long mu pho du ji mu kun ko ra pho la pe ku ta mu ko ra pho pe paru pe te mu pho ke di ra da la ke karan ko thu la ke keron la hello pini ja se me se ke pi pon ke la si jutsi kado e pin bang so se ke pialong re coating gi dun sa me non ni tu theklong mang ke ili dum la karbi nong ki thul myo be gi mi tu sta me aning class sapen si pin bang so se ke analong ta pinang en no la pen lo ning the par pilon ni pranga bang ji ana mang ke na lang le tu mithang sa rong rup chile ro pa sa me che thana bu bu ning thesi ni li pini abang so se ke ana bu thak wa ni Anchotakali Nonakeleji Matijong Kijut Malomke All Karbianglong Traditional Sports Festival Pathubarim Asontoan Chepate Padoji Pusi Meipubiren Hansepen Radaphan Pachini Karbi Traditional Sports Association pen patir pialong long kai kisi sini tum tanam cerabinsi itum karbia khealong Pathubarim ko pusar kisah tani Pathubom bang bom seksrek lapen karan ke Pathu nona porohut ilitum uwi kimi tum citini rang ason sidolo lasi latang so akoron Pathu lapen seksrek ke Pathu ilitum ke pareng thuji aphan ki mang pensi itum pini latang so ani sia pharman itum seke ke pipon padelo lasi non ilitum TTSA mate karbi traditional sports session ahin kana ki mang pon ke la non pini latang so seksrek ke Pathu lapen karon ke Pathu seke ke pipen ke kicheng polo netum lasi pini penceng polo non pining aningkan amat ningkan kijuda porohut ilitum isi tudung amai Patubari mason an kasi pape kami tu jadi konji hakim timang polo lasi pini pen nak ilitum keceng polo lalu lasi ilitum ke akimang mangkela hello ilitum puthot karbi Patubari mabang ilitum pareng tu hasil ilitum kan polo Dipu Pen Roson Hanse Karbianglong Life KSA Havraghat Regional Committee Atumpen Chepatir Piponsi Dongmukak Higher Secondary School along Kep Angdeng Kacharli also Marate Bapan Ake Joypen Lokethan Asai Dengpon Chiklo ejana Parman Bangso Lokethan Pon Asai Kedeng along Jasemet non Kebang Ji Suri Hinira Inkoy Ningkan Ingdeng Kep Mate Metric Asad Lang Ketogdun Ji Atumapan Sat Lang Mesen Pen Kachipa Undun Thekji Apan Pura Ake Joypen Lokethan Kapado Ponji Alam Mai Ing Nipon Bangso Ake Joypen Lokethan Pinipen Pangcheng Ponsi Matijong Nipai Poan Mate Chiklo ejon an Than Ponji Chiklo ejon Thandet Pen Screening Testa Pado Ponji Ansi Puthot Than Ponthuji Pusi Havraghat KSA Regional Committee Atumpen Pachinipon Mayalong Dokmuka OC KSA Central Committee Kongchunbang Thangsing Timung Rap Kongchunbang Mohan Ingtikathar Dokmuka Higher Secondary Principal Atum Chetongdun News Desk Report Karbianglong Live Adap Abirta Bangke Lapan Sikang Toniglo Dembe Thakme Kardom